Nah jadi dusta benar amun orang mengaji makrifat hakikat malah inya kada basing sembahyangan. Rasulullah minal af'al bertemu dengan Allah bukan dikurangi Allah syariat, malah ditambahi oleh Nabi sembahyang, oleh Allah lawan Nabi sembahyang. Bahkan Nabi sampai bengkak kaki sidin sembahyang karena lawas berdiri. Kita biasalah bangkak bati sembahyang, biasakah? Paling asam urat. Coba kita tarawih nih, kene pian tarawih memilih imam nang ancap kah nang lambat kah? Berhubung kita masih dalam suasana bulan Rajab dan berhubung dengan kitab yang bakal kita baca di minggu-minggu yang akan datang, maka pantaslah kita mengambil contoh dari apa yang diajarkan dan diisyaratkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam perjalanan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بينما النبي صلى الله عليه وسلم مضطجعا عند الحجر بين الرجلين عمه وابن عمه حمزة وجعفر بن أبي طالب إذ أتاه جبريل وميكائيل ومعهما ملك آخر فاحتملوا حتى جاءوا به زمزم فشق من ثغرة نحره إلى أسفل بطنه ثم أوطي بطست من ماء زمزم فخرج منه حظ الشيطان وملأه حلما وعلما ويقينا وإسلاما ثم ختم بخاتم النبوة ثم أوتي بالبراك ملجما مسرجا دابة الأنبياء والمرسلين أبيض اللون لا يوصف بالذكورة ولا بالأنوثة مضطرب الأذنين له جناحان في فخذه وجبريل عن يمينه وميكائيل عن يساره إلى آخر القصة. Di perjalanan Rasulullah sebelum berangkat Isra dan Mi'raj, Nabi muttaja' berbaring sebelah kanan. Ittija' la mustalqiyan wala qa'idan wala qa'iman wala sujudan. Rasulullah ketika itu berbaring sebelah kanan antara dua orang laki-laki paman Sidin Hamzah dan Ja'far sepupu Sidin, Ja'far bin Abi Talib. Beliau berbaring sebelah kanan, la mustalqiyan kada bati lantang, wala qa'idan kada duduk, wala qa'iman kada berdiri, wala sujudan kada sujud. Wa fihi isyarah, di sini ada isyarat. Kita bila meninggal dunia posisi mayat beti lantangkah apa bedungkung? Adakah orang mengubur mayat bedungkung ya? Adakah orang mengubur mayat berdiri? Orang Islam nih. Adakah mul? Tapi ketika kita meninggal dunia diletakkan di dalam tabala atau liang lahat, wajah kita menghadap kiblat. Dada kita menghadap kiblat. Bahkan ma'andak mayat ini adalah sesuatu nang sakral. Mun ada tuh bebinian rajin pacangan mati jadi hantu, ditambahi waktu memandi itu kada mau tatap mengurihingi rajin nang katulahan lawan laki bang neneh. Lakinya sudah meninggal dunia, ditawar sudah juga kada ampih juga. Nyenak mengatai orang mati jadi hantu tuh ambil tanah liat cium makan ke hidungnya, bila bergerak iya toh, ya kah? Itu salah satu cirinya. Nah ini kada mau ampih-ampih, itu salah satu caranya sekira jangan tumbur 100 hari ditiharapakan bagiannya mayatnya. Mayatnya ditiharapakan, maka kada mau gentayangan itu. Tapi napa guru sarwani hukumnya? Mayatnya bertiharap. Nah hukumnya pulangan tuh bedahara ya kelak, maka kan disuruh menghadap nih. Nah ini isyarat Rasulullah bakal bertemu dengan Allah di malam Isra Mi'raj. Beliau mustalqiyan, isyarat seperti mayit di dalam liang lahat. Mafhumnya, selama kita masih merasa hidup, kita masih merasa berisian kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, nang 7 sifat ini aja, maka orang itu kada bakalan wusul ilallah sampai lawan Allah Ta'ala.
Makanya Isra Mi'raj kada tanggal 1, karena tanggal 1 sudah ada 1 Muharram. Pada tanggal 12 karena sudah ada Rabiul Awal 12, bukan 15 karena ada sudah nisfu Sya'ban, bukan 17 karena sudah ada 17 Ramadan nuzulul Quran, tapi dipilih tanggal 27. Nang di sini ujar ulama ahlul hikmah, ada angka 2, ada angka 7. 2 yadullu ala syahadatain, menunjukkan atas 2 kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inilah yang diperjuangkan Rasulullah bersama Ummuna Sayyidah Khadijah. Lawan Siti Khadijah kurang lebih di sana 10 tahun, karena Isra Mi'raj wa fi ba'd riwayah 3 tahun sebelum hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ujar orang bahari pacahakan syahadat. Bila pacah syahadat mau wusul ilallah, sampai lawan Allah. Di mana jalannya? Minimal ilmu dasarnya adalah tauhid. Oh guru, tauhid itu ilmu zahir guru. Kami langsung ilmu hakikat. Kami langsung ke hakikat, langsung duduk di zat. Ini orang nang duduk di zat rentang terhadap kemurtatan. Jangan kayak Fir'aun, jangan seperti Qarun, Haman. Merasa Fir'aun merasa inya nang jadi Tuhan, Qarun merasa dia yang punya harta, Haman dia yang merasa punya kuasa. Apakah ini kada merebut? Ada angka 7, 27 yadullu ala sifatis sab'ah, sifatil ma'ani wal ma'nawiyah, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Hilangkan 7 sifat ini pada diri kita, maka nyatalah di sana ada af'alullah, ada sifatullah di sana. Lalu kada ada kisah diri kita lagi. Mayyitin yamshi alal ardh, itu seperti mayit yang berjalan di muka bumi, karena dia tidak merasa baisian napa-napa. Karena pada hakikatnya mayat itu kada ada baisian napa-napa, dan hakikat diri kita kada ada baisian napa-napa. Kenapa aja kada langsung ke hakikat? Coba Rasulullah awal-awal menerima wahyu, apa yang diucapkan oleh Jibril alaihissalam? Iqra, baca. Membaca itu syariat kah hakikat? Membaca itu syariat kenapa? Iqra, baca. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka ketika orang anak berislam disuruh membaca kalimah syahadatain. Lihat jawaban Rasulullah, ma ana biqari. Rasulullah tidak merasa mempunyai sesuatu, karena dari awal Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan Allah terbiahan. Adzabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah yang memberi aku didikan, terbiahan, maka baguslah dalam terbiahanku. Ayah beliau diwafatkan, ibu beliau diwafatkan, beliau wulida yatiman wa asya kariman wa mata aziman. Beliau yatim. Ini apa? Agar hati Sidin tidak berta'alluq dengan kedua orang tua. Kebanyakan anak-anak kita, mereka merasa aman karena ada kawitan. Mereka merasa aman karena ada mama, abah nang melindungi. Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diajarkan oleh Allah, ya Muhammad, lewat Sayyidina Jibril alaihi salam. Maka di angka 2 itu berarti ada syariat, ada hakikat. Menjama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Orang yang mampu menghimpun syariat dan hakikat, tahqiqlah orang tadi. Maka ujar guru-guru ahli tauhid, bila sudah kawam melapas 7 tadi, sifat syahadatainnya beres, sifat 7-nya sudah jangan diakui, dan nang mengakui itu ya Allah jua nang memberi ilmu, Allah jua nang memberi taufik hidayah inayah. Kada ada lagi nya hilang dah. Lalu ketika inya sembahyang Allahu Akbar ni, tangan 2 yang diangkat nih, 2 nang diangkat. Allahu Akbar 2 nih diangkat nih, menyerah.
bila orang tuh bakalahi angkat tangan apa kabar amun smackdown betapa ke lantai tangannya ya kala atau MNC nah apa tuh mengbuhan olahraga kada berpaidah nama angkat tangan lawan Allah, menyerah di situ lawan Allah. Maka Rasulullah dalam Isra Mi'raj menyerah lawan Allah. Apa ujar Jibril? Dibawa Jibril ke sumur Zam-Zam, inggih ja Rasulullah. Dibedah dada, inggih ja Rasulullah. Coba mun kita pacangan dibelah orang dada, buka apa begana? Buka apa begana? Hah. Ini seandainya nih ada datang lawan pian tengah malam, bebulang orangnya, begamisnya, besurban, membawa lading, kubalah dada ikamnya, pian begana kebuka. Begana kebuka. Siapa hakun begana pacangan mati. Lihat Rasulullah lawan Jibril, tasdik wa taslim, sam'an wa ta'atan. Allahu akbar. Maka sekira kita jangan syirik khafi jar guru, minimal di tauhidul af'al tadi jangan merasa baisian perbuatan, karena pada hakikatnya Allah lah yang maha memperbuat. Makanya dalam ayat subhanalladzi asra, Allah yang menjalankan, bukan sara nabi nang berjalan, ndak, Allah nang menjalankan. Artinya kita paham-paham, bukan nabi nang ampun jalan, karena Isra Mi'raj itu terjadi tidak direncanakan. Kalau pang nabi dihabari dulu kada, kalau pang nabi itu disuruh bersiap-siap dulu kada. Makanya berbaring ke sumur Zam-Zam ini dari af'al, misnal masjidil haram ilal masjidil aqsa, dari af'al ke af'al sampai lawan Allah. Tusyahadu zatu li zat ke zat, turun pulang nabi itu kada bagian di zat, turun pulang ke af'al. Maka nabi sembahyang. Nah, maka kedudukan bi abdihi, hamba tuh nangaran hamba itu terserah Tuhan. Nangaran kita ini hamba terserah Allah Ta'ala. Maka Rasulullah pulang itu membawa kewajiban. Lihat, Nabi Isra Mi'raj bertemu lawan Allah bukan mengurangi kewajiban, bukan menghilangkan syariat, malah syariat ditambah oleh Allah. Setelah sampai lawan Allah tusyahadu dzatu lidzat, bukan nabi disuruh ampih dakwah, bukan nabi disuruh kada puasa, bukan nabi disuruh ampih berhaji, malah ditambahi 50 waktu pun sembahyang. Nabi Musa ya mengurang. Makanya angka 7 kurangi 2 jadi 5. Ya ada 27 kurang 2 jadi 5 waktu. Nah jadi dusta benar amun orang mengaji makrifat hakikat malah inya kada basing sembahyangan. Rasulullah minal af'al bertemu dengan Allah bukan dikurangi Allah syariat, malah ditambahi oleh Nabi sembahyang, oleh Allah lawan Nabi sembahyang. Bahkan Nabi sampai bengkak kaki sidin sembahyang karena lawas berdiri. Kita biasalah bengkak batis sembahyang, biasakah? Paling asam urat. Coba kita tarawih nih. Kene pian tarawih memilih imam nang ancap kah nang lambat kah? Nang capat kelemul, imul aja cari nang capat. Padahal nang lambat taganal pahalanya. Ya kala. Tadi bila orang mengaku mengaji hakikat meninggalkan syariat, jelas itu salah. Karena dalam Isra Mi'raj Nabi dari tauhidul af'al mendapatkan tusyahadu zatu lidzat, di situ malah disangui oleh Allah, furidu alayya wa ala ummati, diwajibkan atasku dan atas umatku 50 khamsina salah, 50 sembahyang, dikurang 9 menjadi 5. Di sini sudah jadi isyarat banyak kaina umat Nabi Muhammad nang mengurangi sembahyang. Di angka 23 sebelum sembahyang 5 waktu Nabi mengamalkan amaliyah ibadah Nabiullah Ibrahim yang sedin sembahyang 2 waktu. Nih ada juga pelajarannya karena aku sembahyang 2 waktu aja siang sekali malam sekali kayak Nabi Ibrahim. Siapa nang melajari pun? Di mana dalilnya nih tah? Maka banyak benar dal mudil. Coba kita ambil sebuting nang ittija ini aja.
Kada guru aja kami langsung mengajikan Nur Muhammad. Kan kita disuruh oleh Allah, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Mun kita cinta lawan Allah, ikuti aku ya Rasulullah. Nengaran ma ikut tu mutaba'ah zahiran wa batinan. Zahir dulu, hanyar batin. Bila orang tadi, ampun maaf, sembahyangnya sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyangnya pas kayak ilmu fikihnya pas, sunnah-sunnah Rasulullahnya pas. Nah ini ngarannya orang jalan Nur Muhammad secara zahir. Sedin sembahyangnya bujur kayak Rasulullah, syahadatnya hurufnya bujur kayak Rasulullah, hatinya bujur, puasanya bujur, zakatnya bujur, hajinya bujur. Nah syariatnya ini samanya mencontoh lawan Rasulullah. Ngini ngarannya orang nang jalan Nur Muhammad secara zahir. Lalu orang nang mau mengamalkan syariat secara zahir, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah cinta akan kalian. Kalau Allah udah cinta, yuhibbukumullah ayyarfa ankum hujubakum. Allah angkat daripada kalian hijab-hijab yang mendinding kalian dengan Allah Subhanahu wa taala. Lalu kena orang nang manggawi zahir nih, ayo aja disambati ulama zahir kah sedin de papa kada jadi masalah. Kena di akhir hayatnya tenang kena sudah Allah yarfa ankum hujubakum, di situ kena sidin dijulung zauqiyah ma'rifah. Ini namanya ilmu zauqi, ilmu zauq. Jadi gurunya kada benaho. Orang ilmu zauq bacaannya sin kada ilmu juki. Kita baca ilmu juki. Ini kada benaho. Orang ilmu zauq. Nah, di situ kena Allah zulung zauqiyah. Maka cukup kita mempelajari tauhid zahir, lalu ibadah sesuai fikhiyah, sesuai yang diajarkan Rasulullah, itu kena ujung-ujungnya Allah julungi hada ma'rifat. Daripada orang nang mengaji ma'rifat syariat kada dituntut, itu tetap salah. Orangnya mahir ilmu hakikat, mahir ilmu ma'rifat, tapi sembahyang subuh 4 rakaat. Apa kabar? Apalagi kada sembahyang mungkinnya. Maka ini nyatalah dallun mudillun, sesat menyesatkan. Na'udzubillah thumma na'udzubillah. Maka Nabi itu nah mutaje berbaring sedin bainar rajulain, itu syariat toh. Nabi barabah babaring digapit dijaga 2 orang laki-laki. Mafhumnya napa? Nabi dikawal. Selain beliau sahibut tawakal, sedin tawakalnya kuat lawan Allah, tetap syariat sedin jalanakan, tetap berdamping lawan mamarina, tetap berdamping lawan kamanakan, maaf lawan sepupu. Bahkan wafatnya Rasulullah, jasad beliau yang mulia sekarang didampingi 2 sahabat yang mulia, Abu Bakar Siddiq dan Sayyidina Umar. Maka lihat guru sekumpul, Allah Akbar, di makam sidin didampingi 2 wali yang mulia, guru Samman Jalil, guru Samman mulia. Allah Akbar. Nah ini zahir nih, Nabi dibedah dada Nabi nih. Nih kalau seandainya main hakikat kadusah gin dibalah-balah dada Rasulullah, langsung yakin Allah Ta'ala beresiakan beres. Kadusah pakai sumur Zam-Zam, itu syariat. Maka kita sebelum sembahyang disuruh berwudu. Ini begitu pentingnya syariah. Makanya kita wajib menggabung antara syariat dan hakikah. Maka kita malam Jumat ini ada ilmu tauhidnya, ada ibadahnya. Ujar guru sekumpul, kaji gawi. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita dunia wal akhirah.
Allah berikan kita i'tiqad yang benar, Allah berikan kita ilmu ma'rifah, Allah berikan kita ilmu yang bermanfaat, kabul segala hajah, diberikan rezeki yang banyak yang berlimpah ruah yang halal dan thayyibah, diberikan pasangan dzurriat yang saleh dan salihah, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.